nomor 1, Bisa dengan nomor punggung 19, Rani dengan nomor punggung 11, berkisar sampai Faiz dengan nomor punggung 14 dan pemain cadangan Galang dengan nomor punggung 10 dan Raffi dengan nomor punggung 17. Manajemen pelatih Sam. Bisa transfer, Pak, bisa transfer. Jaro dengan nomor punggung 18, Nando dengan nomor punggung 10, berkisar sebagai kapten tim, Oksi dengan nomor punggung 4, Mei dengan nomor punggung 25, Liona dengan nomor punggung 12, dengan pemain cadangan Amin dengan nomor punggung 5, dan Rifa dengan nomor punggung 14. Manajer Kaka Hanae, pelatih Haka Hanae. Wasit yang dipimpin pada malam hari ini dipimpin oleh Alex dan asisten dua Bung Azhar. Anse lihat deh. Oh, selai kembali lagi. Beta seng mau nganga dia lai. Seng tanang bagitu, Ong e. Dia bilang, "Beta tabrak tentang pe semua naga." Apa? Lalu. Alvaro tangan masih berdua. Pertama Alvaro bisa jatuh. Seng jadi baskali. Ayo, Bebe. Itu kadang-kadang. Yang pas beta naik, aman. Ih. Bocor. Lagi, Bunan. Orang muncul, eh. Langsung. Wih. Nice, nice, nice. Bagitu, mantap. Bagitu. Sedikit lai, ya, Pak. Pasti. Hancur ka bawah. Kalo mangarti, Bang. Seng, untung bae tadi lapis paha, tadi kalo ka bawah paha tu bisa patah. Coba lah, bala-bala kali suruh kaluar. Sebenarnya Raul kemarin main nggak tahu. Dia kalo coba tadi patah dia, deng seng dapa suruh kaluar. Gol. Ih, bola ni. Masih bersama satu kali. Coba, coba. Habis, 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 habis. Tadi tarus sih lari terpala. Kenapa lari? Ketemu satu malah kaki dinding. Marcelo, Marcelo, Marcelo. Tuh. Titan pung ade ni. Yang tinggi-tinggi. Mana? Mana? Yang maeng gol basar ni. Iyo. Kamu ini kenapa seng panggil dia lai? Abon. Bola tinggi jua. Kontrol bola terus lai. Yalah. Darah mati. Bisa, bisa katong maeng nonton. Katong nonton, bisa. Aduh, Bu Nani. Coba, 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 coba. Coba, Naluri. Ambil dia, ambil dia. Badiri, badiri belakang orang. Kiri kanan, kiri kanan. Pigi le dia. Cabu, e. Bapak kami memang, saya paling. Pinggang su saki. Laki-laki ini pinggang su saki. Ya, banyak yang tinggal nih. Ini 19. 19, 19. Los, los. Ya, gitu. Iya, itu tular tara kura-kura. Kasi dong kuasai bola dolo. Pelanggaran lah. Ya, itu. Ipang si Charles maeng kapa? Iya, Alvaro, Alvaro. Alvaro ni apa? Ose mati, Ose akan mati, Ose akan mati. Rokok kaka? Ya, salah. Ini kaluar tadi. Bapak kan orang Clay, Clay sana. Nice, nice. 40, Breno matanya 40, padahal 04. Siapa kami? 40, padahal 04. 40, 04 beda-beda jauh. Akang ada di sini. Nanti beta bikin apa video? Jang lewat. Awas, jang lewat. Itu tuh, itu tuh. Kak? Osi dia lawan tahu. Coba, coba, coba. Leteng sikap. Sikap, sikap. Wala Awil balas akang kayaknya. Beta curiga sih. Dia sikap, dia sikap. Awas, Leteng. Sabar, sabar, sabar. Bagus, saudara. Woi, bukan, seng, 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 seng. Seng, seng. Hari ini dia pingsan tuh. Osi di belakang lawan. Keluar Ipang nomor 29, masuk Galang nomor 30. Dia itu yang baru bawa main juara apa? Juara tiga, bukan? Jang talalu bacici ulu kapa? Amin. Dudu, jang lewat. Bang Ente. Itu, itu, itu. Leteng. Dua. Coba, coba, coba. Jangan, jangan. Woi, isi pake kaki, jang tangang. Anjing, kira ini. Datang di Oxy kayaknya. Iya, apa lagi? Bahaya. Kebiasaan tuh. Awas. Usia mati, usia akan mati. Pecah bola. Udah kunci bola. Tidak mau menangga tuh, satu jam. Dia satu jam, dia paling diam saja. Dia kayaknya paling diam. Tiga. Dua, dua. Baru lah. Betis tuh. Aduh. Kiri, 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 bukan kanan, kiri. Drop, drop, drop. Awe. Oke. Drop, drop, drop. Drop, drop, drop. Awe. Kiri tadi. Drop, kiri, drop. Pas kiri. Oke. Mi, masuk. Itu paling bodoh. Abis ini apa? Abis ini. AFBA kapa AFBA? AFBA, AFBA. AFBA apa? Tapi AFBA sini. Tuan mau ke mana? Mobil dong. Awil sana, Awil. Ini gol. Tadi gol, ini gol. Ini, tengok, ini gol. Gol. Ini tadi akang tinggi sadiki, cuma kalo, iyo, bagus, iyo. Middle back akang itu sama yang di Tanah Merah tuh. Iyo, yang siapa nih, situ? Nai. Ya. Nando, bantu bale, Nando. Nando, orang tuh, Nando belakang. Nando, kejar. Jangan. Apa orang bakico? Itu kira barang mo babini. Kali. Paling bakuci. Kali aja, satu kali aja. Buka sana, buka sana, buka sana. Bagus, Adi. Iya, aduh. Nah, tadi momen su hilang. Tadi boleh. Alvaro, diam saja. Geser kiri kanan. Memang lawan dia dua, tapi saya dua bingung. Dia bisa pakai bintang. Kena gol. Alfa, besi mundur kanan. Bawa besi mundur kanan. Buka sana, buka sana. Buka sana. Ya. Orang, orang, orang. Ya, astaga. Ada free, ada free. Jalan, Kak. Ans, maeng paling sopan, tinggal bagitu. Malu hati. Dua malam, dua kali. Kawan, eh. Bisa transfer. Kiri, kiri. Di belakang lawan, Oksi. Bale belakang orang, eh. Weh, jangan orang bale. Hei. Ambil orang kanan. Tuh, nah, lah. Rusak kali. Nando tambah. Kiri nih, kiri. Kiri, kiri, kiri. Jangan sini over, Kak. Justin, nice, Justin. Weh, dua satu nih. Eh, orang belakang nih, orang belakang nih. Dua, dua. Bisa. Nando, Nando, deng dia. Bisa dengan level kan? Paling kocak. Yang mana tadi? Tanang ini? Yang mana tadi? Wah, goyang diri sandiri. Bisa karena kita main tau. Kali di belakang. Ini pending ini. Pending ini. 1-1. 1-1. Lebih. Satu. Satu. Oh, mau diserius? Ya Tuhan.